Amangba purtem ajak dangi Yisu temeim salem abener. Külemi longjemer, asenoki Kibuba külemba nung, aser pa tenüngsang ken atenba agi, maneni pa tushitsü ayongzüker. Monitor. Okay, okay. Ni Kibuba nem kü dang ajungba ajak asoshi kechi agütsütsü? Pa nübur ajak matsüngdang, ni Kibuba dang tatemzükba agütsütsü. Ni nenem tenüngsang agütsüba tenla tenlatsü aser Kibuba tenüng nung ajatsü. Tsüngremi aginüba tenlaji tanela teraksa lir, ajemalu aser temulung teraksaji nai mezüngmeshi masütsü. Sarasademer. Kotak nung aliba Oba, ne taochi nung amangba purtem ajemalua, nai moatsüyongji, nai taküm agütsüyongji, aser Kibuba nai onok kümzükyongji aruagi, na külemtsü onok ajak sentepa lir. Kibubai moajang, aser tang onoki ken ajanga, na tushidang, nai amshiang, aser iba ken, ne nüngsang peridaktsüba mapang ka südaktsütsü. Nai onok ajak moajang ta Yisu tenüng nung mepir nem mulungsang. Amen. Ken züngdangba 52ji lapokdi. Hymn number 52. Ken züngdangba 359. Hebrew mapang nung jenokdang, 359. 360 shia tendi, Yisu ne nüngdak tembar. 368, pai ni anir. 368. Ajak moajang. Amangba pur ajak dangi Khrista temeim salem abener. Tongdak kar metet pelar, mezüngbuba nung, arogo calendar nung aliba ama, yashi nungi tenzüka, arogo half yearly audit agidar, maneni asenoki sarasadem nung yaridagi, asenok adianutemi par pungu tashi agi, asenok küm tesadang half yearly audit sentong agidagi iba atema sarasadem nung yaridi. Tanabuba nung Miss Imnetila Yaongyimsen, Yongkem Fellowship nungi La Peren Town Ao Baptist Arogo nung, Associate Pastor, Youth cum Christian Education and Salesian sentong agidagi, Iba sentong nung atentsü Mr. N. Mtatsüng Imchen, Associate Pastor, aser Mr. Pangeryangba Jamir, Deacon. Tanü oa iba sentong nung tendagi, iba tema maneni asenoki sarasadem nung yaridi. Taruba Deobar 21 June itaji tebutem anogo lir, PB Fellowship nung sentong tajunger nema agitsü, ajaki sarasadema tadi. Taruba Deobar Father's Day sentong nung asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema atadi. Asenoki sarasadem mapang ka agitsü, teti asenoki inyaka aruba ama tanü ya shirangertem atema sarasademer. Shirangertem ta asüdang, hospital nung aika lir, pei kidanga lir, aser yamaji asenok idaki sentepa lirtema lir. Ajak alishi temang nung taneptsü agina lir. Aser iba shirangba timtem alishi temang nung timtemba ya Tsüngremer sentong ka südakjang ta asenoki sarasademtsü. Yisu Khrista iba alima nung alidang nükpoker ka, ya tsürabur tayasü pa tayagi ta süngdangdang, Yisui tsürabur tayonga masü, pa tayonga masü saka Tsüngremer sentong ka ataloktsü atema ta asü. Timtem khuret ka alibaji Tsüngremer sentong ka ataloktsü, Tsüngrem taoji südakjang ta asenoki shirangertem atema sarasademtsü. Tanabuba nung tanü ya NBCC Lapokba Christian Higher Secondary School, iba anogo sarasademba anogo lir, Christian Higher Secondary School asenok ajaki meteta lir, Nagaland nung school tajung rongnung ka lir. Anungji tesayur aser lanurtem atema asenoki iba atema sarasademtsü. Tasembuba nung CBC nai NBCC ajanga ayongzüka tanü ya Manipur atema sarasadem ayongzüktsü CBC nai arogotem ajak nung agitsü sentong arnema lir. Asenok ajaki Manipur osang angashidaki tasüba lir aser item ya talisa asenok ajak tamangertem rongnung lir. Tan May mapang nung ya, ki alu mapa inyaktsüla, küm tepiyong atema inyaktsüla saka alu meinyaktepba, pei wadang meinyaktepba, pei yimdak lir külen liakasa tetsübu tatenten agi sünga lir. Yimakerji tangar masü saka tamangertem, külemi lisemertem ta asenok ajaki angashia lir. Anungji Manipur nung koba azü tokshiba lir, iba ya Tsüngremer sayati ajanga anendakjang ta asübaji asenok ya sarasademtsü. Anungji onük kasem shirangertem atema, Christian Higher Secondary School atema, aser Manipur tia atema ta telok ajaki shilem atika külemi sarasademdi. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, na ozü Tsüngrem, ozü tekümzüker temoatsü tiarir, Tsüngrem temadak Tsüngrem, Kibur temadak Kibur, ain tashi ajak ne kü nung lir, tasü taküm ajak madak na Kibuba, tiyangluba lir, onoki na külemer, ne tenüng asanger, ozü tejenokdak na, ozü timla na, O Kibuba Tsüngrem, ne chirtem ajak külemi longjemer, Kibuba Tsüngrem, onok khuretem ne tsüngdangi bena arur. Kibuba, tang mapang nung onoki ne tsüngdang sarasademer. Atianutem koinaka alishi temang nung timtema, hospital nung aser pei kidang, Kibuba Tsüngrem, shirang yipten nung lir. Tashidak timtem balala agi tonger, taneptsü bushia lir. Kibuba Tsüngrem, item ajak alishi temang nung timtemba kasa, iba ya Tsüngremer sayatia mapa ka dang südakjang ni. Ne ain agi taneptsür tulutiba teka talangjagi kongshia, atianutem alishi temang nung alirtem nem taneptsü agüjang. Christian Higher Secondary School, Kibuba Tsüngrem, tanü tashi iba school ajanga lanurtem jenti Kibuba Tsüngrem takokba nung anitepa asoshi onoki tenüng asanger, tesayurtem aser lanurtem ajak Kibubai moajang. Maneni onoki ne tsüngdang sarasademer, ozü atianu ozü kidanger, Manipur lima nung koba azü tokshiba tia lir, atianutem aika pei yimtsüng pei ki toktsür oa ki jenshia lir. O Tsüngrem, onoki ne tsüngdang sarasademer, azü tokshiba agi taküm samabatem jenti lir, ne zü agi yang alangzükba ne nüburtem rongnung, Kibuba Tsüngrem, yamaji azü tokshiba tia tetsüktetep tia, Kibuba Tsüngrem jenjang ka benarua lir, onoki ne tsüngdang sarasademer, Tsüngremer ain jungkai adoka, sanyatia jungkai adoka, Manipur lima nung koba timtem lir, adianu rongnung yimjung adokdakjang ni, temeim jungkai adoka, Kibuba Tsüngrem item ajak senepba aotettsü. Pei kidang ani mesüngzükteti lir ni, pei lima nung ani mesüngzükteti lir. Temeimba takümtem samar, mangyimba tia nung lir. Kibuba Tsüngremi item tesünep agüja, yimjung lima ka yangerjang ni, Manipur nung aliba ozü adianutem onoki bilemteter. Parnok nem iba matia tensa nung, Kibuba ne dak jenoka, Kibuba Tsüngrem parnok ajak ani süngzük ngutettsüsa, Kibuba sayatia agi timtemer nem ani süngzük agüjang, shirnok mulungjang nung, shirnok wadang nung, Kibuba azü tokshiba mangayangba shisatsü lir, item ajak indoka, Tsüngremer taochi agi tesünep agüjang ni ta Yisu tenüng nung sarasademer. Oba nai koda mulunger yamaji dang sa. Amen. Temeshi Lai oka yamai azünger. Alima ajaki Tsüngrem dang tepela ola adokang. Pa tenüng sentsüwangshi ken tenang. Pa nem sentsüwangshi nüngsang agüjang. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o koba züngogo, iba jagi asenok ajak moajang. Yangi ni tetidang akümtsüba aliba sanüker, toklang tenzüker tajungtem, amang baburtem. Tanü iba temeshi amungnü, Tsüngrem külemtsü tejangraba nung koika, Tsüngrem temeshi kidang ya aitogo, aser ano media balala nung koika iba tekülem nung tendagi. Asenok ajak külemi longjemer Tsüngrem külemba nung, Tsüngrem nüng tali olutsüdi, pa nüng tali tushidaktsüdi, aser tanü iba sentong nung atemba yong asenok ajak temoatsü kakübusa angutsü asenok ajak pei mulungjang nung sarasadema tentini ta tamasa ayongzüker. Asenoki iba sentep sentong tenzüka, ken ka tendi, ken züngdangba 30. Ken züngdangba 30, iba ken ya tener sarasademtsü Wapong Sendi Tushi Youth Coordinator, pa dang asüngdang adar, lapokrabang asenok ajak külemi noktaker tendi. Asenok ajak mendi sarasademtsü asüngdanger. Asenok mokroma tenang ni sarasademdi. Tematiba tulusang, takoksang, ozü tianglur taküm Tsüngrem. Tenüngsang, tetushi, sentsüwangshi ajak ne nem agütsür. Na koda tulu, na koda tajung, na temeim agi sünga aliba, nai onok dang ano kodokshia, nai onok dang meimer, ajunger, moatsür, nai onok anir, item ajak asoshi ne tenüng asanger. Kibur Tsüngrem, nai ajungba, nai meimba asoshi onoki meshisadangi, Kibuba onok sasa lira madang bilemer. Saka Kibuba, item ajak na nungi ta Kibuba onoki tanü ne nem tenüngsang bener. Kibur Tsüngrem, nai onok dang meimaka, ne nüburtemi na sendokba, na nungi pila aliba, aser Kibuba ne sentsüwangshi metongtettsüsa onok taküm liba liruba, jembishinüba, inyaksangshiba, onoki bilemba taküm yimya ajanga Kibuba aiben ne sentsüwangshi metongtettsüsa, tashimait taküm. Tanüba iba tekülem kidang ya arua na külemtsü asoshi Kibuba onok arudang, onok mokokmin ozü temenen ajunga bener ne dang ya arura, ne sentia zagi nai onok shidokjangma. Onok tekülemba ola, onok tenüngsang ola nai agizüktettsüsa Kibuba, onok tashimait mokokmin ajak nai indoktsür, nai shidokjang, nai tadokba agüjang mano ta onoki ne dang sarasademer ani Kibuba. O tianglur Tsüngrem, tanep yangi onoki na külemi arudang, onok mulungjang renemjang. Ne o agi onok mulungjang nung tsüngdakjang. Aser nai onok tesenteper shia Kibuba temoatsü angutsüsa, nai onok semdangangma. Aji oda ano media balala ajanga Kibuba shirnok iba tekülem nung tendaki, parnok asoshia sarasademer ako Kibur, parnok danga nai semdanga nai moajangma ta sarasademer. Kibur Tsüngrem nai anema toktsür, aser na külemtsü tim ta metetaka Kibuba na külemtsü asoshi mejangraba purtem, pei alima watidak, alima wadang nung teka südaker alirtem asoshi onoki bilemteter. Kibuba nai parnok daka, ne taoji ola agi nai jembiangma. Timtem lendong agi masü saka Kibuba ne tesünep ola agi parnok den jembia, parnokia Kibuba na külemtsü tim ta angateta Kibuba na külemtsü asoshi tejangraba parnok nema nai nokjang. O tianglur Tsüngrem, tanaba nung maneni onoki shirangertem asoshia bilemteter. Shirang yipten balala nung alirtem taneptsüba nai agüjang. Anema lir saka na külemtsü mejangrartem asoshia Kibuba ano parnok nema ano tali tejangraba nokjang. O tianglur Tsüngrem, shisabulu khuret timtem lendong balala ajangshir, shisabulu alirtem asoshi Kibuba ne tesüneptsüba meshitsür. Süsaktia nung alir asoshi Kibuba nai temoatsü meshitsür. O tianglur Tsüngrem, tanep yangi khuret bener alirtem kar dang alira Kibuba parnok mulungjang nunga ne tesüneptsüba jagi nai kongshiang mano ta sarasademer. Tianglur Tsüngrem, ne arogo dang nai meimba onoki angudang ne tenüng asanger. Ne tsüngnubu jenti dang moatsüogo Kibuba. Aser iba arogo nai mesür, nai anir, nai moatsür item ajak asoshi ne nüng asangera. Ne arogo nungi lanur tajung jenti Kibuba nai moatsüba asoshi ne nüng asanger. Tanüba ne jala shiba ne wadang tasen agizüka inyaktsü asoshi ne arogo nungi wadang tasen agizüktsü lir la asoshia sarasademtsür. Iba sentong asoshia sarasademtsür Kibuba takok temoatsü sentong ka südakjang. Ano maneni ozü Dimapur Ao arogo nungi lanur tajung jenti adoktettsüsa Kibuba alima tenzükba wadang nung, arogo tenzükba wadang nung, nai lanur tajung jenti moajang mano ta sarasademera. O takoksang tianglur Tsüngrem, alima nung rara agi sünger lir. Yimjung maka Kibuba, nai iba alima nung onok temeim aser tesünep nung alitsü asoshi nai moatsü saka meimchir muru muru ajanga Kibuba rara aser tarishitep Kati ka nem tatok magütsütepa agi sünger lir Kibuba, item asoshia Kibuba. O tatokba den Kibuba na tesüneptsüba nai agüjang mano ta sarasademera. Tanü onoki yangi atenshia, sentong balala agia shilem agia na külemdang, Kibuba ne tatepa onok madak liang. Ne tekülemki balala nung lapoka, ne sanükertem, ne kulisertem shirnoki sa kuli aser Kibuba parnoka nai ajungketa amshiang. Iba mapang nungi shir Kibuba ajuda, na tatenba onok madak lia, iba tekülem sentong ajak temoatsü nung nai aniang mano ta, Yisu taochi teka nung bendanga yutsüdang, ne temoatsü, ne tanükba, ne tatenba meshizüka sarasademera kiburitem ajak nai mulungba madang süang. Amen. Asenoki tang mapang nung kija ya temba ken kangadi, sangpang temsü tang mapang agütsür. Hello, check. Temeim menden, akümtsüba aliba sanükertemi anir, tenzüker tajungtem, amangba purtem nenok ajak den tamasa Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Ano maneni Chümoukedima Ao Baptist Arogo ajanga Yisu Khrista temeim salem bener yokba aja maneni shisemer. Tang atentsü aliba ken ya, ni mejemba ken ka lir ta aser, odang asenok taküm ni sarasadema kenü ka mena aliba mapang nung taküm indang ya bilemdang, arishi ya asenok ya ojen dang aor miba marutsü. Aser mapangji yamaji dang aor. Asenok tasü ta aliba mapang nung, asenok anema aliba mapang nung, Tsüngrem sentong angateta alitsübaji ajang tuluba lir ta aser Tsüngrem pa taoji jang asenok asoshi teperi ani ta asüba, tazüngla taküm ta asüba ken ka lir, iba ken ajanga asenok ajak ayongzüktsü noktakdang asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema mena tati ta ibaji maneni ayongzüksemer. Kümsitema aodang ni bilemteter, kü arishi yamaji dang aor. Lanua mapang, narua pong ama, ilunga dang azüla aor. Tazüngla taküm ya, asükümtsü mapang mali, Tsüngremi mulungba ama ni lidi, pa taochi ni asoshi teperi. Tapu tapu bilemaka, asen sasa olua bilemaka, tatembang nung Tsüngremji asenoki bushia atemtsü. Anema lidang ya mapang tajung alangzüka asenoki Tsüngrem sentong angateta, pa lenmang nung jajatsübaji kanga dang tongtibang. Taji aru, asenok pa sentong angateta, pa temeim nung lidi ta ayongzüker. Kü sasa olua bilemaka, iba lima keneni toktsütsü. Amajok mapatem ni meinyakli, tanela jenjang renemdi. Tazüngla taküm ya, asükümtsü mapang mali, Tsüngremi mulungba ama ni lidi, pa taochi ni asoshi teperi. Tazüngla taküm ya, asükümtsü mapang asoshi teperi. Pa taochi ni asoshi teperi. Tsüngremi moajang. Asenoki ano sentong dangi maneni arudi, Lai Azüngtsü Sangpang Temjenlung, Lai Tenüngsangken 9, 1 nungi 10 tashi azüngtsü, tang mapang agütsür. Melira agüja aliba lai tukongji ni züngdi. Ni kü mulungjang ajak agi na sangdi, O Kibuba, ne tesüngmangtsü mapa ajak indang ni ashitsü. Na asoshi ni tepela agi ken tendi. Ne nüngsang ken ni tendi, O tematiba Tsüngrem. Kodang kü tsükchir meyip, parnok ne madang lao aser sama. Kechiaser nai kü tsütsü shia o bendangogo, ne chuba menden nungi nai ochi o bendanger. Nai bendanger kitem artsüogo, aser tamajungertem samatsüogo. Nai parnok tenüng tatem makai aitokogo, tsükchirji tatem makai samatsü, nai parnok yimtitem atsütokogo, aser parnok mishi mishia amatokogo. Saka Kibubai tatem makai chubar, o bendangtsü asoshi pai pei chuba menden renemogo. Temeshiba agi pai alima o bendangtsü, aser pai ochi agi nüburtem madak yimsü asütsü. Ajemba alirtem asoshi Kibubaji jenokdak lir, timtem mapang mitsa tulu, shirnoki ne tenüng metet, parnoki ne dak temulung alemtsü, kechiaser Kibuba shirnoki na bushir, nai parnok kodanga senzüka metoktsütsü. Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Asenoki ano maneni sentong dangi arudi. Temeja ken ka atentsü in charge Watsü Y. Atula, Wapong Alangba aser Wapong Tashimeren, tang parnok nem mapang agütsür. Khrista osang tajungji, kin ajak tasang tongtsü, samaba tanelatem, pa dangi alitentsü, temeim o Khristantem, Tsüngremi na agilir, ne tamasa sarasadem, ne rongsen sempet sempet agi, samaba purtem. angatetdi lir. Ne tamara sarasadem, ne rongsen sempetaki, samaba purtem bushi, aser parnok kümzüka, Kibuba yarem meyeli merendakjang. Samabatem bushitsü, aser parnok kümzüktsü, tangar dang osang tajung, ashitsü pai na ajar, Kibuba dang rangloker, tatong tashi inyaki. Ne tamara sarasadem, ne rongsen sempetaki, samaba purtem bushi, aser parnok kümzüka, Kibuba dang yarem meyeli merendakjang. Tang mapang nung asenoki tenlatem bendenba mapang agidi, aser iba tenla ajayangtsü asoshi Reverend Doctor Moaimsong nem bendanga agütsür. Tenla dak nai ne tenla tenla ya lir bangla, aser yangji ne atianui na nema tai benshia lir ta bilemtetra, ne tenlaji iba madang yujang. Aser wang, aser ne atianu den mezüng jungtebang. Aji sürang aruagi, ne tenlaji tenlang, ta Mati 5:23:24 nung shia angutsü. Iba ta jirang loker asenoki iba tenla agizüktsü. Asenok ajak mokremdi. Temeshi, temeshi, ajak madang temeshitiba Kibur taküm Tsüngrem. Taküm na nungi, temenen nung alangra alidang angati tekümtet temoatsü na nungi, onoki naji onok taküm nung Kibuba aser kümtetdakba ta agizükaka, onok ano maneni tanela nung lulaodang, tanela tashi chitsüba temoatsü tsübokdakji na nungi arur. Onok akümli nung, anogo nungji andaben chiyongtsü asoshi, aben süshi bushitsü asoshi, tai memenadaktsütsü asoshi, nai onoki inyakba sangshiba ajak nung temoatsü jenti moshia agütsür. Onoki na tematiba nung ajungkoter aser nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Tanü yangi nedak amangba purtemi, nai jenti moatsüba temoatsütem nungi, ter shilem aser temeranger tenla ne dangi benarudang, item ajak Kibuba nai agizükang. Ne wadang asoshi tapensa teperi temoatsü agütba rongsen kümdakjang. Tanela samaliba jenti anir aruba rongsen kümdakjang. Tetenlartem noklang bena, mirjang bena, nai azükarutsütsü onoki nedak amanger asüba temoatsüji bishir. Item rongsen ajak Kibuba Yisu Khrista kabu nung benadokja tenüngsang agüja sarasademer, ajuda ne mulungdang sang. Amen. Asenoki iba mapang nung ano ken tajung ka angadi. Ken ka tebur pezü atenba ken. Tang par pezü nem mapang agütsür. Temeshi amung nüngden, Yisu Khrista temeim salem bener arur, maongka tajung asoshi Tsüngrem tenüngsanga pelatsüta nokdaker. Yangi onok ya Discipleship Bible College nungi studenttem lir, ano iba den külemi onok ya kendener telok ka ta tenteter külen, aji Tsüngrem tenüngsanga kendenba nung shilem agia arudagi, onok telok tenüng ya The Four ta English agi ja lir, aser iba tetezü ya, asenoki Laishiba nung Mati, Mark, Luke, John, aji osang tajung pezü lir, aser item osang tajung pezü ya kanga dang sapua azüngba nung, kanga dang temoatsü aser item to jungjunga reprangra bangla, ajak to tezülur balala, nisung toa balala, saka sa Yisu kuli, Yisu sangbo ka dang ta asüba amai, onok ya yima balala, nisunga balala dang, class-a balala dang, saka Yisu sang ka dang bener aotsü ta asüba kuli tenangzükba nung, aji Tsüngrem tenüngsanga senzüba mapang lir, anungji tanü iba ama Tsüngrem temoatsü nung, Jerusalem ta asüba ken ka ajanga kuli asütsü, ajak sarasadema angatsü ayongzüker. Hello. Test. Hello. Test. Check. Hello. Lima meyutetba yimti ka Yohani angu, Ao pai angu, ona kimenokba chuba menden, indang kidang shia, jembiang tsütsü merep menden meketbanga, ya dang nungi tajungba liasü, pai anguba yimti jagi oner, tasen Jerusalem. Jerusalem, onyimdong nung kü tsünga jemoker, tenyar tentsüng sünung liasem tener. Jerusalem, ne ayongküm nung süngzü ka liner, yimti tajung, kibur yimti nung. Mulung süngzüi santem dang meyen, yimti tajung indang ni metetner, Yohan ni yangji amtanak mangu, tesangwa dang, Tsüngrem sangwa teti, kümzüka lirtemi chuba külema, tematiba tenem sanjanuna, pai anguba yimti jagi oner, tasen Jerusalem. Jerusalem, onyimdong nung kü tsünga jemoker, inyartem tsüngsülung, ni asem bener. Jerusalem, ne ayongken nung süngzü ka liner. Yimti tajung, Kibur yimti nung. Jerusalem, Jerusalem, tamashiogo kentena. Hosanna, tematiba nem, Hosanna, kodanga. Tatem aka Jerusalem, onyimdong nung metsünga jemokter. Tenyadang tsüngsülung, ni asem bener. Jerusalem, ne ayongken nung süngzü ka liner. Yimti tajung, Kibur yimti nung, Kibur yimti nung, Jerusalem, Jerusalem, Kibur yimti nung, Kibur yimti nung. Tsüngremi moajang. Tang asenok dangi Tsüngrem o sang arutsüba lir. Tsüngrem o tejembir asen sanüker Reverend Wadi Kichu, pa nem dang mapang agütsür. Temeim menden, Khrista nung temeimbatem. Tsüngremer maongka nung, Tsüngremer taochi ulura nung, pa külemtsü. Koinaka adianutem pa tekülem kidang arogo. Maneni adianutem koinaka pei kidang nungi iba tekülem nung tendaki, ajak dangi Khrista temeim salem abener. Tsüngrem o külemsaba ajanga asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema amentsü ayongzüker. Ni Laishiba kar yamai asenok den azünger. Mezüngbuba nung Lipok tapu 1 tukong 14. Lipok 1:14. Tsüngremi ashi, asen Tsüngremi ashiba, anüngdang nungi aonung lemdangtsü asoshi, anüng aser tesangwatem lidakjiang, aser itemji tamaitsü asoshi, mapang, anogotem, aser kümtem, aser tsüngküm mungbo asoshi sang. Tsüngremi kechisarena ajak yangluba angur. Maneni Lipok tapu 8 tukong 22. Lipok 8 tukong 22. Alima ali tashi, metsü mapang aser alurua, temokong aser tatsük, asükwa aser lemlua, anüngdang aser aonung maneni alitsü. Maneni Tenüngsang Ken 104:17. Alima tatembang ajak nai yanglu, nai mi aser tsüngküm yanglu. Alima tatembang ajak nai yanglu, nai mi aser tsüngkümtem yanglu. Mi ta asübaji mi tsüngküm indang yangluba Tsüngrem o jagi asenok ajak moajang. Shibaibo ken tenba memeimtsü. Aikati ken metenteter lir, nia metenteter saka kenbo anganer. Maneni asenoki ken tajung ka angatsü, idaki asen lenir chuba ayir, pa ajanga ken ka tentsü asoshi tang mapang agütsür. Hello, test. Hello. Tatem jangtsü aputsü mapang ka tonger, mepet langpang nung menerba arutsü. Kümzükba nüburtem ayiba tutsü, Khrista den tatem makai kotak linung. Repang alinak nung ayawara, kini kina nema apusutsü. Tiyazü aikertemi mashilenmi anitsü nüburtem temeimbo koma akümtsü. Tatem jangtsü aputsü mapang ka tonger, mepet langpang nung menerba arutsü. Kümzükba nüburtem ayiba tutsü, Khrista den tatem makai kotak linung. Saksa mali ang adianutem, muchinger sang nung maputsüsa, temeshi senbutsü sepur, tasü ita rarati taochi putu, ya masü tentangsa. Nisung shir sentsüwang sharuta, tenyartemi jangtsü aputa, temulung nemtetba kilir ama, mepet langpang nung ayiba atutsü, renemti tatem jangtsü aputsü, mapang ka tonger, mepet Shabaso seneper, obala den yaritaba ken tajung atemba, tsürabur den külemi ken atemba, aji tashi angaba aser mapa tajung ta kuli sayur. Tsüngremi maneni moajang. Tsüngremi yangluba tesüngmangtsü mapatem asenok ajaki meteta lir. Item rongnung tsüngküm mungbu telemsa yangluba ya ka lir. Aser tan alima nung tsüngküm mungbu pezü telemsa asenoki angur. Spring, metsü prokba mesüra narua pongba tepen apongba mapang ka. Aser tang mapang ya summer, mi tsüngkümji lir. Aji ser autumn mesüra fall ta ajaba, aji süngu tu chizüka tsükba mapang ta aser, aji ser winter, asükwa ta asüba, aji asenok aji meteta lir. Laishiba nung aiben mi indangba ya, tsüngkümba indang ya atishia shia lir. Anungji tang azüngba laitem nungji ajemdaker, mi tsüngküm indang nungi tanela lesson kar angazüktsü, asenok ajaki sarasadema angatsü ayongzüker. Telok ajak külemi ken noktakdi. Sarasademer, Kibuba Tsüngrem, ne chirtem ajak külemi longjemer, na külemer, ne o ajanga onok temoatsü angutsü yongyatsü ta atar. Tanela o taküm o ajanga onok moajang. Tsüngrem o ajanga onok den jembiang. Tanela Temeshi ajanga onok nem tangatetba agüjang. Tanela Temeshi ajanga onok mulungjang ernemdakjang. Ni nelar tilatiba ne taküm o jembitsü Kibubai taoji agüjang. Yisu tenüng nung sarasademer, oba nai koda mulunger yamaji dang sa. Amen. Amentsü. Mi tsüngküm ta asüdang, tang ya asenok aikati ajangshia litsü, asenok lima, tenem lima len nungi, telephone nung jembidang, koma lir ta asüdangji, na koma lir, junga lir südi, ner kibonga nema lir südi ta asüba dang nungibo, kurem koma lir, metadar südi ta asüba. Asenok aikati ibaji ajangshia litsü, aser tenem len jagi atu nung, Dimapur pur aturji ta asüdangji, koma lir ta asüdangji. Hao Nagaland nung talemba jagaji Dimapur taji ajaki ibaji tatishitsü agir, aser Dimapur purbo ta asüba aiben jembishini na, Dimapur ama, Dimapur purbo ta asüba amaji aiben aikati jembiba asenoki angashi arudagi. Laishiba nung tang azüngba lai nungdo Tsüngremi tsüngküm mungbu balalaji yanglutsüla ta aser Kibuba Tsüngremi ashi dangdo. Yanglutsüla ta pa mulung nung ernemer, yangluba ta asenoki idakji angateti. Yamaji Lipok 1:14 nung, tsüngküm mungbu asoshi sang, Tsüngremi anogotem mapangtem yangluba idakji asenoki angur. Lipok 8:22 nungji, metsü mapang aser alurua, temokong aser talem, asükwa aser lemlua, anüngdang aser aonung yamai alitsü, alima tashi, alima mesüim tashi, maneni item ya liaotsü ta asüba, aser alima tatembang ajak nai yanglu, nai mi aser tsüngküm yanglu ta, ano asenoki Sayutsüngir tapu 3 tukong 1 nung, kechisarena asoshi tsüngküm ka yanglu ta asüba, Tsüngremi meteta, iba ya metsü tsüngküm, metsü prokba mapang, aser iba ya mi mapang, mi mapang nungji item metsüjangtem adoka, süngjangलिtem dang aonsütsütem kechisarena adoka temoatsü mapang. Aser yamaji joko mi sür külen süngotutem, süngdong lidongtem ajak tutsükba mapang, aser asenok atemabo ano aji aluchiba mapanga arur. Aji sür külen asükwa temokong aruba. Laishiba nung mi tsüngküm indang ati shia shiba nungji asen lima ya kanga peta angur. Tetezü Laishiba nungji asenoki bushi yonga aodangji, mi mapangji, yamaji tsüngküm mungbo meranga ayangba süngjang lijang agizüka achiba indang shia angur, aser asenoka tanü iba kasa lima nungji aliba asenoki angur. Laishiba nung, ni ashiba ama, Laishiba nung tsüngküm pezü rongnung, mi tsüngkümba ya aiben ati shia shia lir. Ajakji masü saka kar agiteta, aser mi ta asüdangji, temoatsü mapang, ernemtsüba mapang, bendentsüba mapang, talubu saliba mapang ta asenoki angutsü. Abijemtsü sen 15 nung, Abijemtsü sen tapu 10 tukong 5 nung, shibai miwa bendener, pa tekümdang jabaso, saka shibai alurua mejanger pa maksü bena aruba jabaso ta Laishiba nungji shia lir. Shibai miwa bendener, pulua akadang, piria akadang bendentettsü mapang nung shibaitemji shisa ka bendendir, ibaji tekümdang jabaso. Saka alurua yamaji temoatsü mapang junga lidang shibai ibaji benarur maksü. Makaya kümer anungji ibaji takoksa dang masü, maksü ta shia asenoki angur. Abijemtsü sen 6 tukong 6 aser 8 ta shi nungji, O azü mesen, mi mapang nung meinyakertem, mi mapang nung mebentenertem atema, junga lidang, anema lidang, mapang tajung nung meinyaker atema, O azü mesen, na meja dangi oang, la yimya bilemdangang aser shisa kang, pangdak terpranger mesüra yimsüsür melika, pei chiyongtsü mi nung ernemer aser alurua pei chiyongtsü bendener. Idaki O azü mesen, meinyaknertem atema, meshisadangner atema, taküm tajung alidang, meja dangi oang, tatishitsü agitsü atema, asenok ajaki mejaji tilatiba shiruru nung ka. Saka pa ya süng mi mapang nung, chiyongtsü piria kadang bendener, alurua mapang, asenok ajaki metet tang asenok mapang ya asen aluatsü nung koda aonsotsü, na? Pei kima nung aonsotsü terara yokba nunga jangartem adoker. Süngjang lijang tapu, mi na ka asenok dang agia chia ajemer. Iba mapang ama, asenok tanela lisenang azüktsü atema idaki, pui piria ka lidang, mapang tajung nungji meinyakra, meja dangi oang, shiruru tilatiba katiangsüng yamaji bendenra ta asüba. Ano meja indangji asenoki tatishitsü Laishiba nungji angur, Abijemtsü sen 30:25 nung, mejatem tashi mait telok ka. Mejatem tashi mait telok ka. Saka mi nung parnoki chiyongtsü bendener. Meja ta asüdang asenok ajak kidang tang ya meja pulua lir ya. Na, asenok ajak meja pulua lir ya, kecha ayong majung. Parnok chiyongtsü bendener ya. Aser asenok aji metet tsüngküm mapang nung parnok malira to. Tsüngküm atema tang rizünga bendena yur ani süngzüker. Talangi moakasa pei kidang aliba meja tila ka jidang repranga. Parnok aritepa yamaji mejatem tashi mait telok ka, saka mi nung parnoki chiyongtsü bendener. Tashi tilatiba kati saka yamaji mi nung chiyongtsü bendener. Tashi tulu tilatiba ka dang asütsü akok, saka parnoki shisa ka bentener. Anungji asenok dang ibaji tangazüktsü lir ta asüdang, mi mapang nung chiyongtsü bententsüla, aser mi mapang ya asenok ajak meranga inyaktsüla ta asübaji, tsürabur alu yimba mapang, tanasüng aki ama meimer, saka tsürabur mapang alu ayimba mapang nung, tan mapang dang ya, mi tsüngküm dang ya tsüraburi aizü agi ku nung lenmang ajangba ita tesaja. Tsürabur kar yua oda shitsü. Aizü agi ku nung lenmang atener ataba mapanga ta. Tetezü alu nung ya adokdang aizü to külen yutsü nung asenep aodangbo joko ibaji atener aliba. Tetezü kara ainba mapang ta asübaji. Aser iba mapang ya koya süsang shiruru tapu mine den raktepa inyakba mapanga ta asü. 23 nungtsü süngjang lijang tapu alu nung adokba menti nungi shir kechi sarena ajakji bentena takongtsü tashi bentena yuba inyakba. Alu meinyaka yutsü nungbo, ayagi sepanga yutsü nungbo, koyatemi mona chir, süngjang lijang ji adoker, aonsütsütem ji adoker, item ajak meraktettsü. Aser iba mapang nung ajak kümtepyong atema chiyongtsü bentena yuba, shiruru pang den raktepa inyakba mapanga tasa jembi. Süngjang lijang aonsütsü ajunga bentema mapang. Ano iba mapang ya nisung ka agi nübu ana sem kümnüba mapanga tasa tsürabur jembi. Tetezü mapa do aika lir mapaji dang masü saka süngjang lijang chiyongtsü tapu aika bentemba ajakji rizüngtsü atema nübu ka agi dang mepira mai. Nübu ka jagi anena asemsem kümnüba mapang ta asüba. Tsüraburi yamaji sa jembi. Mi mapang mi tsüngküm nung azü mesenerbo. Aser koda masüba agi karbo lendong shiranga tima temer iba mapang nungji pei alu meinyakneta, meinyaktetang. Aser yamaji kümtepyong atema chiyongtsü rizüngdang to mebententetang iba nungjagi sensak aten tenzükba lir. Aluru majung, aser yamaji chiyongtsü rizünga mayuba ta asübaji, anungji tsürabur asen tsürabur alu yimba mapang nunga, mi tsüngkümji ajak dak tongtibangtiba, meranga inyaktsüla, meranga bententsüla, shisa ka rizüngtsüla ta asübaji, tsüraburtem ya iba maji amanga inyaka aru. Asenok atema tanela lesson kaji, mi mapang ta asübaji, Laishiba nung tatishitsübaji, temoatsü mapang, taküm tajung, tanela renemshitsü asoshi mapang tajungtiba ta asüba. Kari ya shitsü akok, hao, adianutem aika pei kidang nungi, mokokmi nagi tonger alishimang agi, tenlaki marutepa agi mena lir. Jangra temtsüka ajak dangi moteter saka kibongtem dangi alishimang nung timtem atong saka sentep mapang nungbo chiyongtsü süngo jemtsü ajak renemer, süshi tashi renemer. Yamaji sentep mapang nung amenba kulitem kidang sema aodang kulitem aika lir. Tesem balala nungi aikati asen limai maruteter saka tekülem nung atener ta asüdang, ashiba ama alishimang nung timtem agi tonger, ayaku tena pei kidang mener Tsüngrem o angatar. Ni ama ka, tang ama tia ka nung, mapang tajung ta koda ser ni shitettsü ta shisa koya. Ni atema mi mapang masü to, tetezü temoatsü mapang masü to. Saka idaki temeim adianutem, Tsüngrem o ya shir, tanabuba Korinth tapu 12 tukong 9, 10 nung, aser pai kü dang ashi, Pauli ashi, asenoki Pauli pa dak temeneni Satani aika agüja lir, anungji ibaji ni nungi indokjang ta Tsüngrem dang asemen tashi sarasadem. Idangji Tsüngrem telangzübaji, pai kü dang ashi, Tsüngremi kü dang ashi, kü taochi na asoshi teperi, Paul, tenü ta asü. Shiranga nepna lir, shisa pulua lir, tamakok nung lir, ya jungner do, yang nungi piladaktsüner no, koda ta asüba asenok atianu aika litsü akok khuret balala bener, saka Kibubai ashi, Tsüngremi ashi, Tebu tenü kü taochi na asoshi teperi. Kechiaser kü ain mokokmi nung apensadaktsür. Tsüngremer taochiji tuluba masü na ta asü. Anungji Khrista ain kü dak alitsü asoshi ni kanga pela shisa kü mokokmi nung oluti ta asü. Ali shimang nungbo ayakua tener. Khuret abener shisa pulur ai meimchir dang ado koda ser. Alima shi temang nung timtem agi tonga li nung, tashidak tulu agi tonga nung, ayakutem asütsü na. Shisa pulu tamakok aru nung, kibong nung tamakok aruba. Adianutem aika jenjang balala nung khuret lir. Tangar dang meshiteter, meshiner. Apu nütsüna nung khuret balala lir, iba ama ka nung, temoatsü mapanga ta koda ser shitettsü, meimo tsüngküma ta koda ser shitettsü, ta asüba. Idaki kü mokokmi nunga oluti. Kibuba taochi dang kara. Tsüngremer taochi dang kü den tena. Kü mokokmi nunga oluti ta asüja. Kü mokokmi nung oluti, aji asünung Khrista atema mokokmi nung, sensa masüba nung, talira timtema inyakba nung, rishikangshi aser lendongtem nung ni temulung chia alir, kechiaser kodang ni tashi maiter, idangji ni tashi aiter, Tsüngrem tenüng nung. Meimchir tsüngdang asenok alimar shi tsüngdang ni tashi maiter. Iba tashidak agi tonger ni tila shisa pulua lir, khuret bena lir. Iba khuret yagi ni timla sama lir, ni ya ado ta asüba. Saka kechiaser kodang ni tashi maiter, asenok meimchir tsüngdang tashi maibaji, tamakokerji, mapensarji, metongteterji, makarji, tilar tebilemer, saka Tsüngrem tsüngdangbo masü, Tsüngrem tsüngdangbo. Kodang asenok tashi maiter, idangji ang tashi aiter ta asüba. Tang ta asübaji mi mapang tangatetba nung meranga inyaktsü. Mi tsüngküm ta asübaji temoatsü mapang. Asenok ajak atema tang ta asübaji. Tang ta asüdang asenok ajak jenjang balala nung lir ashiba ama, lanurtem atema koda asütsü. Koda asütsü ta asüba timla makaba tia lir. Adianutem alishi temang nung timtemertema yamaji lir. Saka Tsüngrem o ashir, tang ya na atema mi tsüngküma ja ta asü. Temoatsü mapanga ja ta asür. Alishi nung ayakua tener. Nüksü jepaka nüksü maluba khuret bena lir saka Tsüngrem o jagi ashir, tang ya temoatsü mapang. Yang ya temoatsü mapang. Philippi tapu 2 tukong 12 nung, nenoki atendena aser tsübua pei tekümtet inyaka. Tekümtet angutsü atemabo, tia kecha jenjang mali saka Kibubai asenok nem agütsüba tekümtet taochiji atendena Tsüngremi agütsübaji inyaktsü mapang. Mi mapang teti malitsü Tsüngrem o jagi ashir. Tetezü temoatsü mapangji tetibo malitsü. Yeremia 8:20 nung alurua süogo, mi temogo aser asenokbo mekümzüki lir. Tsüngremer tsünglubu, Tsüngremer temoatsü, Tsüngrem o angatsü taochi mapang ka dang lir. Ibaji süra mekümzükba rongnung atentsü. Yohan tapu 9:4 nung, anüngdang alidang nai tenyaba mapatemji asenoki inyaktsüla, shinga ya kecha meinyaktettsüsa amang arudagi. Laishiba nung anüngdang ta asübaji Tsüngremer temoatsü aser asenok tekümtet anguba. Khristan den tekümtet anguba, asenok tanela tekümtet anguba, Tsüngremer tatok angubaji anüngdang ta nati shia lir. Amang ta asübaji tesamaba, ashiko tasüba, temenen, item tamakok tia, tamajungba tia indang shia angur. Tanabuba Korinth tapu 6:2 nung, kechiyong pa ya ashir, takizüktsü tapensaba mapang nung ni ne dang anga, aser tekümtettsü anogo nung ni ne dang yari. Ajiang, takizüktsü tapensaba mapang tajungji tang lir. Ajiang, tekümtettsü anogoji tanü lir. Tang ya lir, tanü ya lir. Takizüktsü tapensaba mapang tajungji tang lir. Takizüktsü. Mi tsüngkümji tang anü. Tsüngremer taochi angudang, Tsüngrem asen tsütsü arudang, aseni bushidang angatettsü mapangji tanga. Nani kechi jenjang ka nung lidir liang, alima shi tangatetba nung ayako tena timtemer tamakok alitsü akok. Saka Tsüngrem tsüngdangbo tanba ya, takizüktsü tapensaba mapangji tang lir, tang. Ajiang, tekümtettsü anogoji tanü lir. Asenok tanela tekümtet angutsübaji tang lir ta asübaji. Asenok meimchir tsüngden tamakok asütsü saka Tsüngrem tsüngdangbo ana asoshi tang ya mapang tajungtiba. Adianutem koina ka lir, Tsüngrem oi ashir, tang takizüktsü mapang tajungbaji tang lir, Tsüngremer temoatsübaji tang lir. Tsüngrem dang pela, kechi tia ka nung lidir liakasa, iba temoatsü agizüker taküm kaka südi. Tsüngremi asenok ajak moajang. Tsüngrem tulu pela agizüker, tejembir taküm ano maneni Tsüngremi pa wadang asoshi ajungkodang. Tanü asenok den kongki atemer kongro taojimen aser sentong tenzüka tetushi aser tekülem choir-i kanga junga dang aniogo. Iba denji sentong nung ata alirtem ajaki shilem balala ajanga agiba ajanga asenok sentong ajak tebur jungdaktsüogo, tatenertem temoatsü tulu ngudaktsüogo. Shilem agirtem ajak dang kanga pelar, Tsüngremi nenok taküm wadang ano maneni moajang. Asenoki renema benaruba sentong ajak tembang aru nung, tatem küma asenoki ken ka tendi, ken züngdangba 177. 177, ne temoatsütem züngdangang. Lapokra asenok ajak külemi noktaker tendi. akümtsü. Asenoki iba sentong tatem küma teloki külemi sarasademdi. Sarasadem onüktem ni shidi. Sentong ajak takok manung Tsüngremi aniba atema asenoki tenüngsang agütsüdi. Aser tanabuba nung taruba Deobar anogo, tebutem anogo lir. Iba anogo asoshi asenoki sentong tajunger nema lir. Iba sentong nung shilem agitsüpertem shirnoksa tenüng jateta lir. Tenüktangba kecha milir shilem nung. Sentong nung shilem agitettsüsa, sentong nung ata alirtem ajak atema asenoki sarasademtsüdi, aser tebu tajungtem ajaki iba anogo nung temoatsü agitettsüsa, hopta tepiyong jajayong aodang anema aliba taküm arishi moaja iba anogo tulu temjina tebu nemi agizüktettsü, tebu nem arishi moajang ta shitsü. Tenüngsang agüja külemi asenoki sarasademtsü aser iba sarasadem sentong tatem küma yangi asen sanüker dang sarasademtsü asüngdanger. Külemi sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, na tenüng asanger, na ozü Tsüngrem, ozü tekümzüker temoatsür. Na tenüng sarasademer tenzükba Kibuba Tsüngrem temoatsü nung takok nung lanadiogo. Shilem agir ajanga Kibuba onok moatsüogo. Kibuba imaneni na chirtem moajang. Taruba Kibuba Deobar nung koba tebutem anogo sentong tajungertem alir. Onok ajak iba nung arua agi shilem tajung agitettsüsa, shilem agirtem koi naka lir ajak den na taochi den na temoatsü nung lanadi ani ta sarasademer. Temeshi Tsüngrem, na tsüngdang sarasademer tenzükba, sentong ajak nung nai moatsüogo, temoatsütem bener na chirtem pei kidangi shilangdi, taochi nung piladakjang. Taruba Deobar tebutem anogo nung, onok ajak külemi longjemer na külemtettsü, taküm arishi nung moajangdi Yisu tenüng nung sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sa. Amen.